Nazir Saida. Ah! Yɔhi ma ma taɣi n kpe n-taɣi n nɛma ŋɔ. N kpe m-mali shee. Sweetie! Honey! Honey! Sweetie! Honey! Saida! Saida! Saboda kan yi gɔrim kana ti yooi kakani. Saida! Hello? Wow, wow. Why? Jangan kana. Nyɛ maa n taɣi shɛm. Wow, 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 wow. Hey. Mobili ŋɔ ni nyini n bala. So nyɛ maa li n bala. Yuŋ maa ni so paana ka call a line. Oh, nyɛ maa jira. A yɛli ni jira lihi maa dini. Wow, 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 wow. Peace, ti ma pay. Mi sili pam. An ba ti mi suɣulo. Ti ma pay, ti ma pay. Wow, wow, Zuŋɔ ni wow. diri pam. I've missed you a lot. Uncle Good 4 Paul ma. years. Ka yi ma ni week ŋɔ ka a yɛn kuna m bi lan dihira. Nyama. O ŋa nyini n bala. N kɔɣisim bu. A niŋla fresh ka yi jira. Nyama N jira. kɔɣisimi a ti a mali ma n kɔɣisimi. Wula a di puhirila jiŋli ka n call a yɔɣu. O sarigi ka a lan pɔŋ guuna lala. Eh, puhirila jiŋli ka a call ma. Zuŋɔ bi daŋ neebu. I can't believe you're in front of me. Kamani ni ka nama yaa n ku zanimi ka ya bee di ti nyɛla a boss maa ka ku zaya so a mi a ni yi jira maa m bi lahi baŋ ka ku fahi zaya so a ni ku tɛn na ka n nya nini maa so wula I can miss her. Miss her pam. Yɛli ma binshɛɣu. 4 good years. Okay, a ni yɛli ma binshɛɣu. Next week we getting married. N nyɛ ʒi shɛli ʒili nyɛ kpee. A na ʒi shɛli. A na ʒi din soli ʒili ʒili. Ayi ti ʒini. A ʒi kamina ti ʒini. Mba nande sobo. Mba. Mba nande sobo. Ah, man n-kuli yɛra, ya mani ŋɔ, ya n-ku kɔrigi ŋmanbili ka lan ŋub o biɛhi. Lala ka n yɛra ŋɔ maa, a bi mi nyin baŋ ma. M ba dim suɣilo, man daa pun yɛli ni n yɛn ʒimi guli Braa Nazir. M mi ni adiini puuni ni niŋ binshɛɣu ŋɔ maa taali zaɣ karili n-nyɛ li. Adiini puuni mi yaha, ninsal ni pihigi alikauli ka di gba nyɛ taali. Di zuɣu m ba a yɛn suhimi ka a chani taali puuni ŋɔ. Wato alikauli pihigibu di bi viɛla adiini puuni. Amaa man mini alahiʒi alikauli maa, man pihigim li bee o ka nyin daa alikauli tum. Di saha man kpimi ka nyin ne m-bala bee o? Bee wula ka a wuhi ma maa? Alahiʒi. Yaba. Pa niriba n-yɛli ma a biɛhigu. Ma ni ku taai ŋun taai. Pa niriba n-tɔɣisi ma a biɛhigu. Pa niriba n-tɔɣisi ma a viɛlim. Ka niriba n-tɔɣisi ma a yaa. Ma ni ku taai ŋun n-taai. Ɛɛn, ninsal ŋuna pa so n-yɛra zaɣilannim ŋɔ. Ninsal tumtumsa ka bɛ mali be o biɛhigu puuni. To di zuɣu ma ni ku taai ŋɔ, m bi bɔri di nyaaŋa yɛtɔɣ shɛli. Zaŋmi a paɣa ka yi kuli. N yaba naa n-dihi suhigu. Di binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa, di niŋ ti zaaha lahiʒibisi. To, yɛlimaŋli yi mi daa tahiri ni m bia maa ni chaŋ maa o pala ŋun yɛn kuna bee o kpabila silimiin paɣa n-dɔɣi bihi nimaani. Ka o kanna ti yɛri li ka kuhira ka yɛn m bi mi li. Dom bia ku tooi chaŋ silimiin tiŋa nti kpuɣi silimiin paɣa hal ti dɔɣi bihi ata ka n ka di lahibali. To, ti o shiri ka yɛlimaŋli. Dama o yi daa chɛ ka a bia maa baŋ binshɛɣu din beni, o maa zaa naan ku kana. Ka o yɛli ma ni o bi yuri o shɛli, ka ya ŋɔ niŋ gbibi o ŋ-ŋɔ. Tɔ! Ka n gba ti wali n-je ka amiliya maa daa lo maa. Zuŋɔ ka o ti kuna, o bi ʒi silimiin paɣa na. Di zuɣu n gbaari yi napɔŋ ni, ti ka ya maŋli, chɛli baŋ ti. Amin, amin. Saida mini o daa pali taba alikauli. Ka o kpuɣi napɔŋ maa yɛlimaŋli ni chaŋ silimin tiŋ maa n-wum yɛtɔɣa pam n-nya nyabu ka m mi ku zaya n-sheei sayida domin m mini o gbaai tab alikauli ka alikauli shɛli ti ni gbaai maa ti zaa zaya ni ti pala Ban yɛn yi tab nyaansi ni chaŋ maa foobu fooya ka o ti daa diri fiila ka di ti ŋmaagi. Nimmohi mi n-daa paai ma shikuru ka m be maa. Shikuru nimmohi ni n-daa chaɣ n-daa bi lan kooliri na ka yi bi wum din damli maa. Amaa dabisili n-kani ka Saida ka n suhu ni ni be nimaani. Ŋun ka n lihiri ka niŋdi binshɛɣukam, m min o zuɣu ka n chaŋ maa. M min o biɛɣuni, sɔhi biɛɣuni zuɣu ka n chaŋ maa. So wula ka n yɛn chaŋ nti tim o yɛla? Wula ka n yɛn chaŋ nti kpuɣi silimin paɣa nimaani? M mila binshɛɣu din zaŋ ma tahi nimaani, ka mi ni chɛ binshɛɣu m-pahi yɛm ka chaŋ nimaani. So m binshɛɣukam ni. Sayida n-daa be tooni ka n lihiri o ka niŋda. So ni kuna ŋɔ maa, n nia zaa di nyɛmi ni n kuna ti pali alikauli maa, ni n kuna ti niŋ o amiliya ka yihi ya lala vi maa ni, ka chaɣ Tamale zaa baŋ ni m bi kpuɣi paɣa silimin tiŋ polo. Taiba n-nya, Sayida n-nya. Tɔ! Ni kana ti n yɛn nyari shɛli ŋɔ maa bee ni binshɛɣu din niŋdi ŋɔ maa chɛmi ka n kɔŋ yɛtɔɣili di chɛɣu m bi mi ni gbaari shɛm. To amaa n ni yɛn suhi shɛm n-nyɛmi a zaŋ Saida n-ti doo o zaɣ viɛlli ka a bɔri ka niŋ lala maa. N gba mi di nyɛla ŋun boori o zaɣ viɛlli ka di bɔri ni o nya zaashee zani. Zuɣu ka ti daa gbaai tab alikauli maa. Din niŋ ka di pa din niŋ ka di pa mani n-zali o ŋɔ bee mani yɛn zali o ŋɔ ka di nyɛla zaashe suŋ ka a zaŋ o zali n ka shɛli ni niŋ m-pahila n saɣi ti a ni niŋ shɛm maa. Alikauli ni kuli nyɛ alikauli maa, alikauli nyɛla alikauli yini. Lala n-nyɛ li, sha Allah. N ku tooi yiɣisi di mi ku tooi nyɛ dibaayi. To di zuɣu n niŋ yɛda zuŋɔ, n niŋ yɛda biɛɣuni o zaŋ m paɣa maa. Pirila tanjɔɣu maa ni o gɔrigiri maa, n gba nia ni daa pun nyɛ shɛli m-bala, ni m ba boli paɣa ka mali kuri sambani ni. Lala kuri maa zuŋɔ bɛ wuhiri ma ni alaama maa di nyɛla suhupiɛlli zaŋ ti n ba ni bɛ ni ti ma lala kuri maa. To di zuɣu n niŋ yɛda ka o zaŋ m paɣa maa. To, a ʒi ʒini maa, ʒini maa. To, Alhaji, yɛlimaŋli. Di yi paai Naawuni ni tum tuma ŋɔ, vuhigu kam yɛn tum li. Ya vuhiri kum kani yɛn tum ŋɔ tuma. To di zuɣu m paaya, m paaya. Ka mi daŋ o dooni n-ti naɣilim doya ka sampani. O buɣisila mana bindawura. Nir ŋun bɔr o maŋa ka bi bɔra. Nir ŋun je o maŋa ka bi je. Wula, ana bi naai. Ka a sahi. Chɛriga ka a kpahiri maa. Oi, ŋun bɔŋɔ lan yuri chɛriga kpahibu. Ŋɔ ŋuna shitɔ maŋa m-bala. Man yɛla, maa mi mi ka m bɔri shitɔ pam. Eh, di ŋuni yaa niŋ yomyom ka kpɛna bee wula? Wula? M bɔri li zaa duu. N ʒila sinii maŋli na ni ti ti deei sinii viɛlli ni ti ti lihi. Ka a chaɣi bee n-kpɛna duu maa ni? Eh, lala sinii maa yaa di tu ni ti zaa n-lihi li. Di zuɣu ku chɛri ka kpɛna. A wumya? Ka n wumya. Wa, alangba, ka ŋun yaa lee ku n zuɣuri yila ka di. Wa, alangba, ŋun yaa ku soorila a simpa. Eh, chɛli yila maa ka n bɔrila yi zaa duu. Di labira ta ŋuna. N simpa nyɛ n yidana. Lɛbigim yaa yi kpɛna duu laa ka n yɛri maa. Dudina. N duu maa ni ti yɛn di sinii ka n zaŋna ni ti lihi. Dagban la sinii ka bɛ yaa yihina ka di mali yaa pam. Yi mi mi ni n ku tooi nya anfaani bini ni n di ka bi teenya. Di zuɣu yiɣisima niŋ yom. Yaɣayaɣa ba. Yaɣayaɣi! Yaɣayaɣi beni! N ya paɣa na pa ʒee, a ka yoma? Oi, n paɣa na pa. A beni? M beni. Ka miri na, wula ka m boona ka a shina? M bɔri ya mi duu yaa. Du dini? N duu maa ni ka a lahi bɔri duu. Paɣa ya ma na duu. Ɛɛ ti yɛn lihila sinii. Nɔdira fim nim yaa yihibu sinii palli na ka m bɔri ni ti zaari dee ti di lihili. Dini ku su m binŋmaani ŋɔ. Lala. Ɛɛ di zuɣu paɣa ya maa duu niŋ liya wumya. Niŋ ya yom. A tuzɔhi maa zaa n yɛn ni bi kpɛri di zuɣu lɛm maa ni. To, ti wumya. Eh, chɛliya a saha ya a lɛbigimiya o. Niŋ ya yom. Eh, eh, o yuma. Dari lumba. Nyama. Yi niŋ yi kpɛna laa ka n yɛri maa. An gba kpɛ o ka jɛ n yee noli yila ŋuna. America, America, America ya. Zori na gore, ashera zori an kuma. Anan dan kpɛbu, dama ya. Zuŋɔ ŋɔ gawaana n-shihi ma ŋɔ. Tɔŋ gba naa maa gba yɛn kpɛmi ka a diba maa di bimi tamya ni a bi dii yɛli a ka o daŋ guui kpe duu maa ni n gba kanna kpe. N kpɛmi ti nyɛla sinii bɔ m-bala. Oi! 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 A tuma m-bala. A nya ŋɔ a dii bi nya. A dii bi nya. A nya a nya o tuma di na bi naai gba a nya li. N daa takɔra a nya soya wula ka a niŋ n gbaagi o ti ti shɛm ŋɔ maa wula ka a niŋ ŋmaagi o. Moya noo nyɛla vampire. Oi! Ka mi nyɛ bɔmpaya. Mali mo niŋ maa zaa ka m pahila zuɣu ka yuun o. Oi! Mori n-taai m-bala. Ɛhɛn, pumpɔŋɔ foon zaamani m-bala ka tabibi tabibi zaamani la m-bɔŋɔ. Oi! Ka daa lahi ka a kpaŋ amaŋa n-gbaai so n-ya ŋɔ. Mani mani niŋ o shɛm maa. Ka chɛ ka n zaŋ bibila ŋɔ alahichi. Nyama vampire. Ŋɔ alahichi. M pahi surilabo, m pahi surilabo, a na ʒi n-nya ka bibila wurim ninkurigu noli, mani ma ni wurim ka a noli, ka buma vuri shɛli a vuri maa. Pahaya suɣulo wula eh i niŋ kuo pumpɔŋɔ ka labour office nim ka n ti n ti baŋ wula ka di ku di ku. Nyama, zaŋ ma bahi di ni maa. Nyini, Naawuni zuɣu a O niŋ shia. Di nyɛmiya, shɛli ka ti ku bela o yaa, ka o ti va o binyɛhiri n-va o ŋmana, man mini o ku lahi kpi. Di chi n-kuli bala. Nyini, chama chama chama, a nini ku lihiri ka gbala ni waachi man paɣa nini. Naawuni ni Di bɔha. shiri kuli bala. Ka chɛ o bɔŋɔ ŋɔ, o bi ŋmani a bɔŋɔ ŋɔ paɣa. Allah wallahi Allah ya. Aya gbara niŋ ʒiri kabisi na. Yɛlimaŋli n Duuma la Naawuni a deegi n daadua m-paɣiya. Amiliya chɛndila n-nyɛ a. Yi ni na balim ma, n suhu na yiɣisiya pam bɛ balim ma. Ni daa yɛli kaman a daa yi na ku ti ma yɛda. Ashe so ya ŋun nyɛ bɛ lihiri kilibi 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 ka bini ŋɔ maa, o tuma ni. Zɛri. Bɔnyɛŋa shɛli ni mam yaaŋa. Bɔnyɛŋa shɛli ni mam yaaŋa. Gbaam gbaama gbaama gbaam ka ti ʒila. Bɔŋɔ jama jama n ka gari kpaɣa binyahari. Eh, ti nyɛ ti goli la. Ya ti goli la ti nyɛ o. Gamba la goli ti a ka ti puuni ŋun ka wala pihi. A gba lihi ti nini. A nya ka so nini zɔri gindi ka ka dee mapuuka laati ka so yɛn chaɣ a bɔŋ. Wai jira! A bi nyɛ a bi nyɛ ʒiya ti shee je maa m-bala ti gbaag o. Naawuni ni bɔhi Naawuni ni bɔhi bia ŋɔ n-ko Naawuni. A shee ŋun ku ʒiri ti maa. Eto, eh, a nyɛ mi o. N daa bi yɛla yaa zaŋ di kpahimbu zaŋ kpi. Ni suɣilo. Ehe, a ni o di bɛ wula? Di damiya. Naa kukura paŋ suɣilo ka lala m-bala. Afua nyin di yɛri gba ka chɛ ma mina zaa zuɣu kaman di niŋdi ba. Dama ma man mina m-pun beni, ti daa pun zabirimi. Bɔ ka a mini maa ŋun niŋ a? Bɔ ka o niŋ a? O ni daa paana ti fa duu maa doya shɛm maa, ka n daa chaŋ ti fabili wuhi n kpɛma. Ka a duu nyɛ a duu nyɛli ka o fali doya ka. Ma ti zaa duu ka di ti kpali leeg o kɔtinima, ka n daa chaŋ ti fabili wuhi n kpɛm yo o sɔŋ ma, ka o daa ku bukaata maa ka n daa deei. Ti mi na n-ku beni diri wahala ŋɔ maa. Ti ni diri wahala la ŋuna, so bi nya. Ka biɛlabiɛla ti dii kpe nyin nuu ni. Ka paɣa yɛla n-di n-yiɣisi ŋun zali, ka o chaŋ kpuɣ o ni lala kubili. Ŋun kuli bi lan tirila so polo ni a kpe duu maa ni. Ma giŋgilan gam yɛtɔɣa m-bɔŋɔ maa. Di zuɣu amiliya maa, o chɛmi ka n kɔŋ vuhibu ka kɔŋ dibu. Tɔ! Ka a lee bɔrimi ni o ti a soli ka a kpe doo ni bee a bɔrimi ni ti ku? N yaba, a ni o ku chaŋ tib o na shɛm maa, lala ka n lan bɔri ni o kar o bahi. Ku bɔri ni o pihi o la tibili. Hoi n lala! Ka nudirigu ka ti yɛn doli bɛ nuzaa tiŋ bee saa zuɣu, ka wula ka ti yɛn niŋ ka ti yuri niŋ? Ka ti ku chɛ paɣa ka nɛ doo. Ka ti chɛ ka o faai siɣi di nyaaŋa kariti ŋmanibu. Ka wula ka ti yɛn niŋ ka zuɣu labbo ti ku beni? Lala ka daa ti yɛn niŋ lala ti ni pum ka wali. Ti ku vili nyingoli. Ninkura n-yɛra, Ni nantarigi yi dɔɣ o bia n-zaŋ puhi ban tib o wolibu, ka nyom paai nyom. To ti ni yɛn niŋ shɛm, m bɔrimi ni a chaŋ ti bo jɛŋgbariga ŋun kpi daba anahi n-zaŋ ti ma na. Ka n chɛ ka o paai goli yili ŋɔ ka n zaŋ ti a ka a zaŋ mali kuli. Jɛŋgbariga maa kɔŋko bee o? Jɛŋgbarigu ko. Ka n chɛ ka o baŋ ni bɛ ni bi ŋmɛri so, bɛ bi daar o. O di chɛmi ka doo ŋɔ ni kpɛra, ma yɛtɔɣa di kani, ka a kana ti ŋari dundoli n-lan je ni so Di kpe. ŋmanila a nya o mi, o shiri kul palila dundoli, o kul ŋarila duu maa. Shee a nya o. N kana ti sahigi doya salanana ka wahi mahili ŋɔ maa ni vuɣ o. Ya ni vuɣ o. Yɛn chami ka o nya o yidana maa nyee zuɣu ka jɛŋgbari pɔŋ la n-nya o nyee zuɣu n-gari nantari pɔŋ. Nantarigi ŋun yi bi kpi o nyɔmi, o ti di kpi ka nyɔm maa dahi. Aai ka yɛlikpeeni shee n-nyɛ paama. Yaa paama ka chɛ ka di paama na. A tuma m-bala. Wai! Di ku niŋ. A bɔri shɛli ka di ku niŋ gba. Man su a zuɣu pam ka yi kuna maa, di zuɣu ka a yɛla labigi n-ʒili a ŋmani ka a ti ka nyu maa. Man bi je shɛli. To a nya duu maa, ka duu maa ko ba a yi yila yili ŋɔ ka chɛ duu maa, eh, yili ŋɔ maŋmaŋ bi ti ni yɛri ni duu. Wai! N simo ne ke. Naawuni zuɣu nyama. Atakura, ni yɛn suhi a shɛm. Di chɛ ka n kana ka nɛma maa pun zami, n yɛn suhi a mi. Di zuɣu ka m mini a be, yɛn suhi mi yaa. Pumpɔŋɔ a ti pa baŋ ti tayiɣ ni nyɛ so, ka a ku chɛ o na. Wai! Ayi! Ayi! Din ŋuni yaa? Ayi! Ŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li, di nyɛla o yɛn bɛrimi yaa, din ŋuna. Naa n-deei suhu maa ni kuli yaa, di nyɛla a yi chu o mi na, di ŋuna maa ni kpuɣi m baaji n-kuli, domi o ni niŋ ka ti baŋ ŋɔ, ihi ayi. Di nyɛla ti niŋ ni kuli, a zaŋla n gba yuli Di ŋuna yɛli maa zuɣu na ni o chuɣu o na chaŋ ha, o ku chu o cham ha ka pɔhim maa paɣa maa na chaŋ. Sɔɣibabu, Ɛɛ n ŋɔ yaa. Maa mi kɔndɛm, bɛ malimi yɔɣiri mɔri ka di kpira bee o? A ni saɣi nyuli? Oi! O ninsal ku tooi buɣisi li. Oi! Ninsal ku tooi buɣisi li. Ka niŋ kɔndɛm dalibili pali na nyu. Man bi zaŋ kɔndɛm na. Ka bi zaŋ kɔndɛm na ka yɛri ni ka yɛri ŋun bɔŋɔ ni o kpalim ma. O kpalimmi n di naai ti zaaha. Ka la bɛ ti yɛn suhu deei ti la zuɣu ka man yɛri ŋɔ. N ŋɔ yaa, Naawuni zuɣu ŋun bɔŋɔ ti bi yɛn deeg o. Anabi ti ku suhu deei ti ŋun chɛla. Ti ku deeg o, ti ku nyama ti kpɛma. Ka paɣ ŋɔ biɛɣu yuui paai shɛli nyɛ ni dariti n-she nyina ni n-yaɣi kɔbiɛɣu shɛm, ka a suŋ kɔŋkireeti, ka tom nyuhiri shiibuta n-sɔɣi kɔŋkireeti maa siɣisi daan duu wanka. Naawuni zuɣu bia ŋɔ ni ŋ-ŋɔ n-gɔri shɛli. Walijiri nyuli ŋɔ ai di saha na ta biɛhigu walijiri nyuli ŋɔ ai di saha na ta biɛhigu.